Twimudu Sub-Zonal habanok bai khopjak Halodia ADC village ni Rongintila kamio Chisa Maharanipur Teliamura ADC constituency ni EM Komol Koloi bini MDC EM phan bai nangmani manwi khwnwi bagwi kha tongkosong lukurokno. Manwi khwnwi bakha rignai taknani bagwi khwtwng, musical instrument, bakha cricket thwngnani bagwi bat ball rok tei bakha carrom board rok. O salo bagmani pandao TTAADC ni EM Komol Koloino karwibo phai manjakmani nukjakha TWF Central ni President Monihar Debbarma, TWF ni Vice President Kajoli Rupini no khobwi Twimudu Sub-Zonal Chairman BK Molsom tei 29 Krishnapur Block Committee ni Worker President Aichuk Debbarma no khobwi juda juda adongrok. Chwng naidi, chini Tiprasa rok no MLA rok ni MDC fund tongo. MDC fund bai manwi khwnwi rijago. Aswk bisi kwbangma wngwi phaikha, ADC wngwi phaikha. Kunu sorkar, ADC ni kunu sorkar 47 bosor kamani pore phano kunu somoyo MDC fund bai khutung kham obo hai khelani manwi rok bakjakya. Chwng phaimani pore, Maharaja phaimani pore, Maharaja chwngno saka, chwngbo phairi khailainai. Semano chwng 25 lakh khaikha, taklai 50 lakh khaikha, khali chwng 75 lakh khainai MDC development fund. Aboni bagwino o development fund bai Tiprasa, Tiprajwk, je je manwino chwng khlai mano, borok bobono hamjakgo, kisa bubagrani mari, bubagrani hamjakmung, chini lukurokno, chini bukhukrokno, jara bubagrano loge rinai, ha kiphilnani bagwi loge rinai rokno chwng kisa masa obo bai mungsa wngya, phiya phano chwng jotono thansa tonglaini, thansani marino rokha khainani bagwino chwng omo hai khe joto bai kok salaio, bagmani bisingtwi chwng thansa tonglaimani bisingtwi aboni bagwino o bagmung. Tam tam distribute khaijak chwng tini khutung bakha, protekta bisino chwng khutung rw, chini 21 ta bisi tongo, ani 11 Maharanipur Teliamura constituency, ADC constituency o. Tini chwng Holodia bisi o bakha. Oro khutung chwng bakjakha 160 ni moto chwng khutung rilai tongo. Aboni loge carrom board chwng rwkha, hinkhe kirton ni kham rwkha, cherai rok thwngjakna bagwi cricket rwkha, volleyball rwkha, tei football rok chwng yaphar laikha. Thinango chwng borok tamo nai, aboni bo tini nuko, kaisa ang oro dorkhasto mankha, phainai salo jodi Kailaibari ni kham jodi ri mankha hwnkha khe, chatiyo jodi chwng bwskang bisi o 75 lakh rang phaikha khe borokno bo chwng Kailaibari ni kham yaphar. Hambai. Bubagra TWF ni yaktwi norokno tei waisa khwtwng rinani thangwi tongo bwskangni maso. Aboni bagwi norokno ang teibo Bubagrani bagwi hambai ma yapharo. Bubagra joto sara Tripurani chini TWF rokno, sara Tripurani bukhuk rokno norok khna kata singo 12 koti ni khwtwng rinai. Mo waisa bai thakya. A khwtwng rimani bisingo bo tei kaisa kok tongo, bwskango chwng Bubagra bai salaijak. Norok jodi no khwtwng mankha hwnkhe, tabuk bo mannai, chwng riphuru bo mannai hwnkhe, waini man tongo. Norok niji bo pai tago. Norok muchung kha hwnkhe kwbangma rignai phalwi tongo na tabuk. A rignai no ADC government no phalnai. Rang kwbang bai borok painai. A ADC government painai no tei hai, tei waisa hai no hai chini public rok no no bagwnai. Omo hwnkha hwnkhe chini bagwi belai khe kaham. Abo sabo khai hwnmale ADC hapang tabuk o samung khai tongo, khainani thangwi tongo. Aboni bagwi khajani bukhuk song norok o khwtwngno naithok naithok khe rignai takdi, norok kanmani barabo kangsa kanwi tei kangsa phalnani hinkhe abo chini ADC hapangno paina rinai. Mwtai baini party bo tongnai, kubun party bo tongnai, borok chwngno kwbangma kok sakha. Chwngbo o khwtwng rima bai, omo bai bini nukhung hamsi thung, o guitar bai bo sari jibon bini life no banchi risi thung, o kham rima bai bini business hamthung hwnwi chwng oro distribution khlainani phaiya takhuk bukhukrok. Chini je bubagra, o, uansukmani norok bujimarok, norok simarok, siyarokno siridi, Siyarokno buji ridi. Nwng saisung sikhito wngkha. Nini bagwi simi samung khaikha hwnkhe, nini takhuk bukhuk rok o sikhito wngnai rok bahai wngnai? Bahai borok banchinani lama, bini nukhungo hamnani ni lama borok bo uansuk mannai. Jan jan jotono nukhungo jara gwnang rokni bwsarok le sikhito tongnai kwbangma tongo chini elakao. Norokni bwtwi rok chini ma pha, chini nana songni, borokni khunjuro chwng kaham khobor ma rinai, development ni khobor chwng borokni khunjuro ma song rinai.